Biamano sana umwanchi mleweta seni kia Ndizi TV ne biro binde nendengo kwaligania asomoro bili Esabari yo boncheri astokome na boncheri imena isiko yorogongo rwa Gusii astogo sanga amange gwetera oboncheri bwa bolitkulia rero niko natalire asensemo ya ikoba imebungi ya South Mugrango astogo chikomera no moncheri yo yiga oyoro hatumanye na kia chageto boncheri bwaye ningi kiagereta kaimuki getambuke na gochoro boncheri yo wiga na gasago korero boncheri yo wiga na ya bereka gwetera na matuko abosio ningi keliaganite gochikoikirani litarane Frida Kerubo karansa oike elineto SME asobwa mokolende asinsemo chiche mitandao asinsemo ya Facebook na bagotonyora wetera Ndizi TV News Digital na baga asinsemo ya YouTube wetera Ndizi TV News asinsemo ya website na bagotonyora wetera www.ndizitv.net ngo kwaligani bene elineto sange asobwa mokondo mwancho muri area tyangere chinga kechika chabene kwaligania omoncherero yega hatomanye na kiakorokwa na ndemboncheri ya kibuli yakora karibu sana. Asamarieta Nkoruku Nelson Mandela Nyaruri. Nchene motor cycle mechanic. Pikipiki nkora kabisa. Kerkendo mwanchulo naganite kumanya oboncheri oboiga bwabo ndi kwabo chagete. Nabo chagete mwako weru 2 na kianda. After na korete school yobo bundi. Kerkende ngai kwanyoleta maigeli okoru. Na chite technical. Mo yango toko machoge chache yango kuyanga youth polytechnic ngakora ko rwororo kunanyora nasomete motor vehicle mechanics so ensemo ya application ya motor vehicle kunanyora step yechigari ngachoinia sector ya boda boda kero mo nchumurire nate kumanyaga igasogo korera ngai na endengi kiagari to gachora saya iga titangani na vera attachment sense mo ya tabaka kana vera tabaka nkarora negere na pikri experience keke kageranga change ngacha ikoba kanya bandi bafundi mbara babangororo kanyora ribagari yane nanchinge ngenderege pawo yo koba mufundi oyo ekero kurire kero kumwe tigetamukire na gochoro boncheri obigana kinoene ya mate ya rochekerengera likiu muchakano yangire gasi raisi yange gasi enkongu bigose gasi ne tegeto guchafuka kore igoro lakini after guchafuka nebe yasokoriki kuna rebe sanero togo sibo chafu aberega ekero kwa titega niga gwacha kerite go sasa naroro kwa racha kerite kamenya gochaga iga ikoba nara aberire ku stage ngabe stage ngachenchi na onchoka ndigweta ni gatatu lakini challenge tevinga sobwa galenga igwacha kerite mbako gaikeraga iga sensemo ya ikoba na igite stage tokaba bange twanengege course cyaba fundi gosemba twange batatu tukachake gasi natunya kwa chinga kichinya gosuka kanyora lazima toichorera ni ramu mono paka tuchenja chenji akake ngaronga ipare karonga nyabigena chitangero ororo ngaronga seidere ndigana aronja kana netekera nyora toichorera ni ramu twensi mono ne stage bono parking nwere no bakobogoreri gastiriko chiyaba save mono ngachora seide yo gocha umanchi muri naga nitukumanya kero kende customer yagentanga ni aina kikwa enyorete customer singi tabaka ngange yaringe na ikoba the same customer bange tabaka nabo bachite mbana rete steel gocha ikoba twana rene customer igerange mbana rete bake customer tanga ni chito twana tiko chikorere gas kutabaka so mbachite tukanara na igonto twana rene kutabaka gocha asensemo ya tabaka naye ko gonto boncherera yo munyene gosina abantu bande mu abwateranite komo narenge workshop yo comment experience because nasomera chigari tinasomera pigipigi oyo ne chipigipigi yakorosi lazima mbere nere ango experience geke manye na kipigi na yakorosi narenge asomo fundo kwa kuri job ngabera mwae kunaro na manyire na nchikorosi yake na batisubana nke ngacha nkaigora ikoba kero kemende tagenda tagatubara sense meli ya job karabona otiga oske gocha ga sense mo ikoba ekero kwegeriwe gasi ugende ko berororo stilo kuruko mwanafunzi paka ligwa kuri miaka 50 bono ngonya kuruko mwanafunzi ngaro wanafunzi obo tingo cha kuchenchirie tiange gore yane ndoko mufundi aya sense me ikoba abantu mbaroro kwa bere ko kwegeri gasi yega negeri abantu abange
ekero nkwegeria abange ngochina retain oyo kongira ake gwari chinguru cyo kwigore yana rya gocho igora negeria abantu betandi 30 ngiora kwaneri igoro yo boncheria senseme ya ikoba ekero koborengane enseme ya tabaka gosasi chinsemo ikoba sengenchero mupaka nainde abonchuri bore igoro mono nandi chispare ntubwata abawoni chispare bakoni bare chire rigori rikake so abantu abange ba prefer ikoba asengencheri igori chispare nandi chire available tabaka bara baenga bake ayo moka oniri koba bara abange so availability chispare nere kobera customer cyaba chinyinga kero kende sengencho kwatwirira sensemo ye chispare niga igamu kugora sensemo ye ikoba gosasi na roranga mu sensemo ye ikoba nere what chispare chinyinga asibona gwese spare tera kuborera isi kiduka chire chinyinga competition nere igoro kego kuboraga nabo kurigiga seko baraisi akorera ubunchuri bwago ikoba ate turire namwe gakege kero kwa roseleti umuntu mutanganie pigipigi osekwa mukorete repair ngakie a response kurwa se customer yalinge yarenge ngiya wetera gokorega sina akorete ntangani nero yagarete ngachaka koimukerere iguraka ngakorega singiya kandi tere customer ndi chikagenda kunya gocha plus trichi yarenge chinkoro negasi yaona yankonga customer egasi okorengiya ogenda okoni isko mambi kwanyore borete babiri naba babiri bakorete babiri mambi ni kwabere baja koimuka igoro na umuntu muri naga ntikomanya gosomo ncherero lyo kurigerete isko gal naga nitikomanya ndiye kibororo rekero kurite ni customer cyawe customer na chegasi bono lazima umanye nchiro ko kibwata ekikogera utachi tegasi gorende nkwaja gukora nchiro ra chimente etari igori yago nchiro ko bakwanera ne service monne service iro ko bakorera eberengia eragere mambi ya nanda chikukuinyora so ko make sure ko service onyo gwakorire enke kutabaka uko chinchi okore yere enyinge onyo no kumufungiro mubero mugima erinde bachinchi kutabaka bache kwao so service yao na customer yao angwa tebinga na sense moye kora tetebingo bukoreri bwaga sense meyega ya ikoba ngikeli okokorera chipiki amagoro ogoticha sispe ogochenjo seningi nchena igote workshop nango kora nsema ya mechanical lakini with time mnongonya gosoma nkanyona so ni wiring so in the industries nabongo korega chonsi rimo nabongo kora wiring nabongo kora mechanical chonsi at the same time inera advantage customer kuchiyanyora because ngakinero rakorira customer ya mechanical anyore wiring teyo kuchikorige fundi ya wiring so ngaje nganyore yonsi ngo korande at the same time chonsi rimo ekero kurigereria ambu ya kibororo kero monchereria gotwara obonchereria mnayo gokora we wiring na mechanic ubu ya bororo customer tiko ko ba disturb kwenye katana ari chikurige gare chiende ngao onye makosa kala ya wiring na konya go detect tumanye ignition system ne wati problem ebe raisi yake konye gorosi bionse at the same time because mteje kurige mufundi mwana nda nseme ngao yako ba raisi yake ekiagera aina yo na wati bintu bionse mutu ime na komanya makosa ni gaigare lakini kero ko koreke mo ekubitiri customer na bora rosi yake mo mutigere nu sunara chikwana nandi asanga ko roseru so bone customer wanje singenje bionse na bira kaikire shedi ya gaiga ba ko bionse rimu ayin sense mo ya gonto metinga egasi gane bwate competition ngwato tainga chi spare parts ni ga igokoi akorengana ntetebe na economy ya Kenya bunero muntu nabagocha maybe umurundi boda bune bintu byangete atagete maybe spare part ere chip nayo manyetenga spare part yega tego chikumukoli matuka sense mo ya ngiki go chikwando chikesi binechi customer kwa ga psychological ita ko mu advice yori pakomo ikaranse moteneke ngoko bekereke side effect nere ne ye nabara mwe okubitiririo mwerese kene kurwese kene kagochora ke kagochikonyora umuchando ngimunoyo umanya kuri mapema na abete prepare psychologically akamanya kako bekeke neke gochikoba nabana abika ko duration ye week yamu achigocha ko beke spare target so lazima mu prepare psychologically mwerese obuya weke neke tofauti yeke China na India amanye tofauti era kolengana na ya sense meyega maybe na kyogo deal na competition nere kogara kwa kore service irengi so according na nche competition ne kogara na mente service onye naga korire engine ntari go sibi ekobeteri ndike no na epox nja kunye sibi nyare riera kabisa my main competitors bago baga ko bunga bosa bago na mate go sibi baira na bono bara na ebintu bya change so lazima ngore service ere engia ambu ya kibole orora ase kero gotwara good relationship ne customer chao
ine regasi ukomenti ine gasi yao ando kwenda kuragara kwisi customer chao kwisi service umukorere service amakuwakana so customer na regasi minus customer gasti customer ne rera koletere epigipigi yago oyeroseri esoke gochipara gari etebe maybe ya twara na inde panche ko irane ligocha aya sensemo yago ngakyo gocha kwando lichikese binecho egasi ine business nero there is a time igutwara elos ayugo gente kenene tema ko kore gasi koro pakari ukoirorera ko ke customer akako gechiwe gutosari tichi customer jini gwanda ratanga asibugeka mambi yato akonyora gasi ugora kore so nabo koirorera gasi tairas moro si faida nabo koirorera gasi pora maintain customer asoro ngoro fona kwa koirorera ubonchiriri obuiga bwaga kero ko compare n'echi county chinde obonchori obon bobe kuringana ne ngakiye yani ebiasara ngwikare byako nga se kubupima kwara na at least no soka mambi to kwira na wasoka onya wasoka mebo kore bosa na bakonyora gento guchira nyumba piki chire chinyinge so bonchori mbori bobe akora gweteraga butora soso mutimo komukego to kwirana no chikotate ya mange gwetera obonchende bwago byema no asana omancho mulire witaseni Ndizi TV chinga kyogendete gusangana into imiyomoro beli bwesabali obonchende astogendete gusanga no monchende yokorosia chipikipigi asenseme yaikoba nagendete gotoerera nakyo obonchende bwabere asensemo yaiko ndo mancho mulire tetora soso mutimo komukego to sikatonyegera gwera ntorasege kekerebosio eli ntogendete gusanga amange Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe kwikira bono ayebuno mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room naboigo echikobe kwesiko mbabwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer naboigo chiri spray paints no chire mbabwate chibord ubuna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au biokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na boku gura chi cutting rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enoti sano nebire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'Gusii. Byakegi maumancho muri ebetaseni Ndizi TV ngo kwaliga naenda sentunde ya kabere chinga kitoganeta kusanga imiyomoro bile bwesabali yoboncherera asitogande kusanga no monchere kura senseme ya ikoba uyo okoro boncherera bwokorosi ya chipigipigi mancho muri tobeto kusanga na amange nende ntete kwira libageli gali yabene elinde mwaliga nitogande kusanga amange asinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyora gwetera Ndizi TV News Digital na baga senseme ya YouTube gwetera Ndizi TV
TV news sensemo ya website na bakotonya gwitira www.ndizitv.net abona sensemo yago angwa bakogoteinga spare parts inchirorora echa China na baigo nchirorora echa India na kioko bagwa convince customer chago obuye bugotumika spare part icho litangani spare part kyo kweresa China it means spare part none rigori kana bokori igurire rike sana spare part ko no ya India ko nyore chake teitha 500 uchiruko spare ngo chakera 400 wono kyo chakera 400 ndeko no 100 tofauti ni kati ya 300 so kweresa customer ko mweresa duration era base ko koregasi ya 500 na kwanye gora gose 500 na bego chokore gasi ida myaka ebere uchiboso kuko gore ya China na bera ko no mutinyo yo mugose mitinyo ebere so customer ko anda psychological care prepared na kera abe ya teketere kwa beka bobe ne yabegete ne med yense sichirose ikuru ekero kurigereria so bonchererio boiga maybe buna igwatwarire experience asege kegetambe abantu mbaroro ba minute nga igento kelikere expensive na kikego dumu sana gose na kikego kolia sama tukamange puno monchererio beira asege kegetamba so bonchererio boiga no nyare gotwaire sira so bwagarenga igento kelikere cheap ni goge kwera bwango gose igento kelikere expensive geko kora matukamange igento na resere aba China ni baraba ya sokora tibintu bere cheap lakini mbari wasi pigi mostly mbari kora na assembling ibaraba yako counterpart spare aba inde na barosti na babanye nebinte pigi so mba understand the duration ye pigi kerengi mayenye nkomenyere kari iko spare bekire ne chiri original so eji cha China baro ebe business babwate gotema ko keiri gori competition eri lakini ekero bogima bwa kongere mono ndire customer ko ya prefer kora abeke kegeke yamanya na neche plan ke konyora ide kiombe echebekere spare yanko so advice okora mo prepare borongo mwarese neke onye ne injiri moko beka tema ko beke gento original customer kera igubuya andi yakero mbuya ge okora na bakubati advice abange nkubati bara advice bakorere ande ko konya kabari asensemo yawo kerekende ngochero kwa rafuatilia customer chao kwa rabo boli nyege tukina kora selfie mbia kagende to gosekia nyoje muchando ndo basi sana customer yoke gochera yaira na nandi ya report ya rate ya mwa customer either yo mwabo gosoira na report na epigipigi yani kulikuwa nyerosi mitinye toto yaerire shida teyo kuna beke bintu bya India mbuyere so ne customer gochera respond nandi kuna bomene na iguna ne magoso yepigipigi either enchire ko bugeriogi nabona nchengo mo report ne muchando no rasige onya go prepare onya rosi akerekende chika ya barundi boda mbaroro maybe baletire epikipi yabe saligete gendeke mo kulenda ibune fundi ko gochikolikeya kwanyara chipatsi nchiroro chisaligete maybe tabu atibo manyi go sitamanye tigo se ne saligeta sinse mechichinde ayibuna efundi ngochero kwa mo advice kwa materia ya tigatoro sidi ndio sinalika chingo chikasime chiri para chiri chitafauti naruri kire ekerari kire oyiye kubitire rimurige omanyene mumweresere onye karo manyene ne boko mweresere oyibubuya because abantu bari babiri nabonyo nari kire pikipiteri yae so bako mwe osabe namba yere betachiri omwerese ne machine enchi kuringana nche nanye tegereire nanyora magoso naro nere maguguro respond kegima gose omatina nyigache tegendere comment mechana yaba raisi mo coordinate mwensi kati yeta chiri mogeni naye abarundi boda mbaroro batanjiti kuira chi boda cyabo chikorera chi service maybe baganye cyata wire ibintu ebinge bamanya gucyago kireta chiere thank you rabatebe kero chikwera igeminti ne value yegasi ya itanyanchiti ekero gosari obisi mambenga yoguchi so advising ya maintain a service nere kogera ogende kobera para because njonya maintain ya au se customer yo korigete etachiri yao none yago no gora tokunya maintain so service regular service nere kokonya machine egende godum akerekende ayebuna efundi epigipigi enga kingana na kiboneta kuira emanya konyole service ego depend ni chimaire cyo kominyoka naro gochire gasi upaki uyu arakono no mutinyi gose mutinyi oyomo ide kero mutinyi once naro eminyoka kura paka Nairobi te kubeka no yokokorera ga paka bosonga ira nego seyo konyoka minyoka nyabigena tabaka ikoba so it depends ni chimaire cyo kominyoka no kominyoka ari no kore service yang epigipigi nyane nerikire chimaire cyo korwe service either 1000 kilometers ngokorwe service so chimaire cyo kominyoka no minyoka 3 days kuringana gwakore gasi na bakore service akero kuriria so boncherio boiga bwabo mechando kirio gwetera yuno mofondi
challenges chirororo ne of course of recent chiament yake singe economy ya very tight sana chispare customer na rete spare yete economy 500 gechikona mambia nyakire 700 so ago plan budget kewe kama mbiri mo chikorosi mo keduka maguri ago change challenge ene na maguri akari go change mnabo konya gukia ebintu bono mwabange sabu bande banda na madeni lakini moso bogima bogande go change chispare cha change na maguri speed ya igoro sana ine challenge ene challenge ya kabiri customer mbabwe kaini na bakorosi ko tebingo cyane nebesa kwa mate tigaende nende mambi na charete ondo gutigere gofi ogenda takoirana ondo gutigere namba yesimi ondo gutigere simi so challenges chirororo ne chinyinge lakini sometimes tuja twachiremere telebons bakubwekana ake toteba sense moyeli goli chispia batiri goli ya chenchire ayebuna umoncheria ngakikeliyo ko para ko igwana ne customer cyabo elinde chita ekero customer before uchigutama ngochikaransi ukumwereza tadras maros kekime pikipiki ekero yasarika nabako mwereza nabako nyegacha apripe ora aranda sabe nona kabesa because rara abantu bangainire ndete batakari kyombe asaba kabesa acharo seri machine kero ko mwereza kwara mwereza mapema tari ko moros kekima yana kwa manyora ngoikaransa more kwara moro kore quotation kwa moros rinki na kigeta kire kwa mo proximity chibasere ngora abugori makomenti ni machine ye kurwa bunero ngenda we prepare magocha tari lazima ya serikali rero idakechechi onyerosi na bare keduka nyore tabuga tibesa na rero no chispare chabere chinko mbari wancha kwena na bosaigo uta ego gende to irana akirikenda ebuno moncherelio boigangi kiryo kane kiego ikirania sama tukabose ukorigererio kuya nokugani kongusaba ababa ke bagukora isukuru instead yuko nyakominyoka gwaka machechi kona kera kona bairane toisaranse twechoke igasio kabako ni ngoragiriere baikaranse twegere twensiamo toteme gokonya ebichane byebike na bibirane mbiki nyakominyoka gwaka machoka bairane bakore gasi yoko bako ne yamana to kwira nyomba bosa despite chi challenges kwa beriko wetera so boncherelio boiga ningi kegenda to gutuma ogenda to gutuma sigasi yiga yaboncho taratigero ndo koro boncherelio bonga asigasi ko ndusi naboko na inywire guchyo nabonko nyira nacha mambi gasi asina arenge na asina ikire na asendo chinkari guchi so egasi eko ba motivated nikere wakorire kurwa nandiko na achire ga na nyorire kendi no muchongo no chengo nyagocha kera litukoiga tindiko imokabosa so nkora ndigasi yaba mna nimbero netabate yopi konda ororo nko igunde nambu yande steering ndo chengwane mbere nkali tukori imana asikurwara bono konde segasi ninkaransa nimbakwani bose gabo kiboire nko igunde gasi mbiyere ninganje tegasi yane mono konyarore kero chi customer chire chinyi demand ire igoro kero kende na kyoko bagwa balance chi customer chigenda ngao elinde kwa bagwo satisfy na kinara sana abatwa nkwegeri kuruma pema nabange bari bonsi no bari ntore most abafundi bose sita tore abange bari so ekero barororo ekero igase ko benyinge nabafundi no bari still bone yo bonge bwegasi ne unestarengi yasenje abafundi bonsi bari gasi bari ko na nyomba bose so igasi kere nyinge abafundi no bari bake na ndi coordination nere nene no gwake simi ndange bako yoka no rugura kacha omaete ko kore gasi kucha twabwatira ni kigasi chiera bwangu ntugire tusaba abantu abonsi na baito bonsi abantu mbabwate birengeri ngachi achifundi sinyinge ngo bakire chingora na ndene kemaine konyaranga kere fundi kwa molete no ne pingora chomorali na naga spare part yora bikakanda ayingora kwa ne narero lakini rende utakogendere abo abandi bakochomora mbakogendera kusiba asiekire mbakayo so utakogendere gasi lazima otwara kwegena kurwimi ekasimera gutigire machine agende nonya segochi ematina natiga na receive so okwegena na gose okwe ayo manyene gochiamine ne gasi ngokora eyene kyo manyene nandi chibasi gutuma ninchiko kokonya so egente kubeteri gukore gasi yago no bwegena abonchereria bange mbaroro bamaitenga obonchereria egasi ya no korosie profit yoka amina kwa berire aso bonchereria sigikige tande kwa beri gukora matukande kwa nyore losa matukande kwa nyore profit ngora abase obufundi baro bakonge kero gochaka lakini gochibosio bo mokongu na ndo be ko maite ninkyo gukora because obufundi ngento boka ndine subana no bongo na maboka abe mo abe buya so asaro korosi na asaro rarosi na igesubana yeri kingo kore myaka 2 ose 5 igasara kyo korosi obufundi
no kwerwa na gutwara birengeri umanye ninkyo korosi na inde amaboka umbu yari igobo fundi asara asara atari ne jinsura ire kinyinga kobero lakini asara atari nene akarungo boseme bwa ubwo mweri guchaso mwancho muriere ryo bwato bonche ryo gendera te uroche nga bwa kongire uganite gutiga bosori bwate kerengeri cyugo cyakyo bonjere nje egasi inde yonsi no koremereria kego chaka nenkong lakini nango ngoteba nche korengeri kwane obera sere ando tunye gusuka umuchando konyora abange no uri akobere egasi rero wakirwe simino moiri egasi nere Nairobi ogenda muchengo gakorera bo mekanika so muchengo narikaje kuri Nairobi ko na customer gichintanga nyote ibere chiachire chionse so egasi no koremereria so kwanye chakire nyeremereri paka rireta kayo bera sere egasi yuko chakonye nara paka riroje na byakongire matukutanya kubwekana Monday ni Monday na Friday ni Friday so kero byachenjire rero mambingo chabire so obugasi no koremereri bera segasi yao nariko nanyanja mono bye mono sana so gusangana inte bye mono sana mwanchi muri bitaseni kya Ndizi TV ko beri ko gusangana inte kutoka cyage tumurubiriga gwikabone gatwikiro mwelyo nagosemere kwa nino ko beri ko gwesemya amange gwekera omonchi uri kwendo mwanchi muri gwekera buno ngo ko mwelyo bo murubiriga kolende ngo kwenyera sense mwanchi mitandao sense ya Facebook ngo bakanyara gwekera Ndizi TV